келгеш, черге салгаш, «Эжиң кижи мында чүве, чынып ал» деп адыг сөглээш, эжик диве кире берген. А Интикпай бакылаарга, азы-бүрү долгандыр-ла азырганчыг араатаннар дойлаан, хөглээн олурганнар. Ыт дег баштыг мыйыстыг-даа, ында бир ит агаазыг-даа, хуна салдыг куръяк-даа бар, кудуруктуг аза-даа бар. Элдеп кончуг оон-даа дендээн, ээремчиктер мунуп алган аспаннар-даа шаараңнажыр. Өр кудук хүртү чайган дээрге-даа девип самнаар, девиденчиг ыыт-даа ээрер, каткы-сыгыдыр шоо-чугаа, казыр-козур хак-хок-даа дээр. Эргимин оон-даа мен анаа. Олар-биле кады кожа эжик диве көргүлеп каап, аныягын-даа бо-ла орган. Ынчангаштың-даа аныяк диктип, сонуургалга алзы каапкаш, шоолуг эвес хаалга ашкан. Хенертен хадый берген, херел-чырык өже берген, албыс-шулбус кайгай берген. Евгений-даа тура халааш, эжиин ашкаш ынаар көөрге, албыс ышкаш уруг турган, азырганчыг каткы үнген. Карак, дуюк, ужун думчук, азыг диш-сал, кудуруктар, ханныг дылдар, сөөк-сөөк салаа, адыр-адыр мыйыстар-даа даайна дыва айыткылап, тадыңанчып, мээңии дишкен. Евгений мээңии-дир деп хөректенген үнү үнген, элдеп шүлбүс дораан читкен. Кедергей соок, караңгы дүн. Онегин-даа Татьянаны оожум ынаар чедип алгаш, чемдик буттуг санайга кээп, чаъс орта чыттырып кааш, ошкап каар дээш эгелей орда, Ольга, Ленский бо-ла келген. Карак конуду чыраан, Онегин-даа карбаш кылынган, талажылар кыржып үнген, Таня күжү чүгле тынныг, кырыш-чогуш дамнап алган, Евгений-даа бижээн алгаш, эжин орта эндеп каапкан. Кышкы сывас кышкы үнген, ала-чөң чиндеш кылынган, ам-на Таня оттуп келген. Хырааланган соңга өттүр кызыл хаяа чайнай берген. Хаалга-даа ажыттынган, хараачыга ышкаш дүрген, Аврорадан артык чырык, аңаа Ольга кирип келгеш, дүне кымны дижедиң деп, дүъште-даа чок айтыргылаан.